Ustaz. Akuën Deŋ Marou, ke ka rin cä. Ke kut wɔ nïm tënë ke wɔ ye kuɔɔc ëköölë, ë kony ë diäär tɔ̈ në ɣän wääc kedhie. Diäär tɔ̈ piny de Kampala, diäär tɔ̈ America, diäär tɔ̈ Canada, ku jɔl a diäär tɔ̈ Australia, ku jɔl a diäär ke Juba. Konyden ë bɔ̈ Bor. Kë yen bɛ̈n Bor, ë baŋ Abor, Abor man cï baai Bor ëbɛ̈n, acïn të lääu, cɔk a Juba, ë ke nɔŋ pïu wën bï wɔk riɛi. Yen, të kënë ka yen ku kɔc tɔ̈ piny de aɣeer ëbɛ̈n, ke ye diäär jam, ku acï lëu buk diäär moc kuɔ tɔ̈ piny Bor, acuk lëu buk ke päl we bï pïu thei në ke kök, ku ka cï riɛɛr. Rin ke Bɛ̈nydït. So kënë, yen ke ye ke röt juiir, ku luel ayen, piny arac, wëëth ë ya mïckëla, lakin kë thiindan buk kur, abuk kur në piɔ̈nda ëbɛ̈n, ku lon bï wɔ ke lɛɛr bï, aleerku kë ye miɔ̈c në wapiɔ̈ɔ̈th. Cɔl akuur, ë ke bï la kuur, ku ka bä nyiic acuk tääu wek, ke wɔ ye diäär moc kuɔn piny bara ëbɛ̈n, which is within, ka tɔ̈ thïn aa kɔc Juba, ku kɔc kony keek aa kɔc Bor. Kony ë kë cï bɛ̈n, keke aa degik, ë degik ke ye cuïn, ku jɔl a jinjar ke yen ye cam, ku thukar, ku jɔl a bun, acan raan ë paac miäkduur ke thec pïu, ke yïn kɔn rɔt miɔɔc në këdek, ku ba jäl bï lɔ tueŋ. Dɛ cï bɛ̈n ë thabun, thabun ŋa yen kɔc ke cin waak, të cïn rɔt diu tiɔ̈k, kïn dhil rɔt waak, ku ba gɔl në kë looi. Këde dhïc, ë dheet. Dheet yen ka yen cuïn cam, ku kɔ̈kkë, ë dï cï ke bɛ̈ɛ̈i kedhie. Lakin cän cï cin cï daan ë kɔ̈k looi keek, kek athii ke kek acuk ke bɛ̈ɛ̈i, ke wɔ ye kuɔi, kë ca waan aa biɛt, ye tääu bun ë yen bunde. Ka ke kedhie, kek ka cï ke bɛ̈ɛ̈i piny aɣeer bï ke Bor, ben ke diäär ke kuɔi tɔ̈ piny Bor, ben ke bï kuɔny. Agut ye tiŋdɛ tɔ̈ ka päät, kë cie Bor ë tök rïr, ku ye tɔ̈ në lïnh kɔc yic, ke yïn dhil a päät de kuɔny, në rin ke Bɛ̈nydït. So yen, kuɔny, yen ke lon cïn bɛ̈n kënë, ku ɣɛn kan ya kuc, aya yöök, kɔc ke tɔ̈ baai ënë, ke ye diäär, kek anɔŋ riɛɛr në ɣɛn. An ye raan bï këdë, ku raan bï luɔi bï looi, bï luɔi bï thɔn në alɛɛc bï looi, ë bɛ̈ny diäär tɔ̈ baai ënë, ku jɔl a kɔc tɔ̈ në yecök kedhie në bänyden yic. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke lon cï kuɔi, cï ke kony kënë, kɔc tɔ̈ ke ye röör, wala yïk röt thiit ë wë, tɛ̈n ë ŋïn ke röt juëër ka cï nyic bï bɛ̈n na. Rin ke Bɛ̈nydït. Tɛ̈n na cï kënë tïŋ miäk, ke ka lë bï ŋeeny. Alë bï ŋeeny, ku luel ayï lëu bï diäär bï kënë looi, wɔɔk yadë wɔ bï dhil luui yadë. So na cï këden cï mɛr dhildë, ke ka ben nɔm dhil wël në dhil ben bɛ̈n thïn. Rin ke Bɛ̈nydït. So yen ke kë cï kɔc kuɔn tɔ̈ America looi kënë, kɔc tɔ̈ Kampala, kɔc tɔ̈ Kenya, ku jɔl a kɔc tɔ̈ fi Australia. Diäär tuk, like, kɔc tɔ̈ Kampala, bɛ̈ny diäär ëtï, ë tiŋ man Jɔŋ Makuei, cɔl Ayun Aliɛɛr, ë nyan Pathuyith Agɔk, yen ke bɛ̈ny de kɔc Kampala, yen ke jël de gek ɣɔɔc kenë team den tɔ̈ kenë yen. Diäär tɔ̈ kenë yen ëtï, anɔŋ ë tiŋ cɔl Aläŋ Maguɛɛt, anɔŋ yic Paan Makuën Luɛth atɔ̈ tï, anɔŋ tiŋ Thɔn Macäär, ku anɔŋ yic tiŋ Jɔŋ Kuny Jɔl, Aluɛɛl Madiŋ, ë nyan Biɔŋ. Ku jɔl a diäär juëc kɔ̈k tɔ̈ në thopec ëtɛ̈ɛ̈n, acä ke bï ba lueel kedhie. Piny de America, kë tiŋ Kaŋ Wardït, yen ke tɔ̈ ë nɔm ëtï, yen ke jam, aya yɔ̈ɔ̈c ë dhil cɔl kɔ̈ɔ̈t, cï tɔ̈ ya. Ai, kɔc tɔ̈ piny de Canada, acï rinken acä ke nyic apiɛth. Ku keek ëbɛ̈n, ke ke ye bäny, amit piɔ̈ɔ̈th në kë cï bɛ̈i. So yen, të nɔŋ wek we ye diäär, ke keek adhiɛl kek nyic, ke we ye dï bäny ke diäär tɔ̈ piny de piny Bor. So të thiin cï döŋ, alë ba jäl ba tim thok, ku kë cï rɔt looi yen ke kënë, wek kɔc bï la daai. Yïn mony wäär ɣɔn raan cï tiek ë kuur. Bɛ̈nyda Majɔk. An cɔɔr Abek Anan Apɛc Alith Pathuyith. An cï Nhialic aca bä leec, kë cï wɔ wɔ nïm bɛ kur ëköölë, ke we ye diäär ke Yär Abek, we cï wɔ kur nïm ëköölë, ee këthiek kë cï nɔŋ wɔɔk. Kë yen wɔ we leec, ee cä wɔ miɔɔc ë cuïnda, cä na ye raan ë cɔk, ka bï jäl guɔ la cam ëman, ku tɛ̈t ben en la thïn ë la miäkdu. Ee töŋ cï wɔ we leec kënë, ke we ye mïth akäckuɔ. Ee ɛn man jam ɛn en, an ye cɔl Mary Ayɛn Nhial. An ke raan yak cɔl yuɔ̈ukä, të kööl wäär agut man köölë. Ëmanë, anyiɛɛi diöör ë kony ariik ëbɛ̈n ë guëër. Ku miëthduön cä yiɛ̈n keek, ke këpiɛth arëët acan bï nyiëc man adë ke mïth akäcken aa tɔ̈ rou. Ee kënë acï wɔ we leec, cä la bï Nhialic we muk, bï wɔ bɛ kɔ̈r miëthde kööldä, miëthdɛn dɛ bï wɔ ba mar nïïm. Ku miëthda acuk ŋïn ë wɔ lëu. Ana cï abɛ ya ke koor, ka yuku nyiëc ke tak ke wɔ ke käi de piɔ̈u. Ee kënë acï wɔ we leec we mïth akäckuɔ. Man ë jamda abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n cï kë cïn aköldä cïn kuɔl, ku kɔ̈k kuɔn kɔ̈k buk ke lueel, abuk ke ba lueel ëkööldä të cï wɔ ba lääu, ku të cï wɔ piɔ̈ɔ̈th bɛ miɛt ëmɛn en ke piɛth loiku. Ku man köölë kë yï wɔ kööldä cä cie kec, ee cu cuɔ̈k ke da rëët acan buk diɛɛrkuɔ buk ke lueel ke wɔ naŋ kärɛɛc kɔ̈k cï röt dac liääŋ ë kakë yiic wäär. Ee ke yen piɔ̈u la ku le thëër ë polic. Ee kënë acï wɔ we leec, Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku Nhialic abuk leec. Ɛn, an tiŋ Wäl Abiɛk Jɔk, an tiŋ Alama Madhor Aliɛɛr, Nhialic aca leec. Dɔ̈ɔ̈r ka bat athiak ke dhiɔni, athiak ke dhiɔni, pandɛn acieŋ dɔ̈ɔ̈r ka bat athiak ke dhiɔni. Pandɛn acieŋ dɔ̈ɔ̈r ka bat athiak ke dhiɔni. Athiak Nhialic pïïr. We cak leec arëët. Koc wa ye! Ka paat wa ye! Athiak Nhialic pïïr. We cak leec kɔ̈k ka paat rin bï wun bï wäär ku jɔŋ dït la yen. Paan Koc ee cït kë cï riääk wään yen ka paat puɔ̈l. Ku manë, wɔ cï gam yiic acuk bï looi. Kɔn diëŋ tɔ̈ tënë arɛ̈ɛ̈r gam yiic. Arɛ̈ɛ̈r thïn. Ku mïthken acï Nhialic ke la wel piɔ̈ɔ̈th, ka diäärken acï Nhialic ke la wel piɔ̈ɔ̈th amärken ta. So acïn këdït bï lueel ë miɛt piɔ̈u. Kek anyic märken. Go ya mïth ku Koc tɔ̈ tëtï ke ye nyïïr ke kuɔc. Anyic kueek man adë ka ye kɔc. Go ya diäär moc kuɔ. Anyic kueek atɔ̈ ke ye kɔc. Ɛn tïŋ. Yen ke cök de Yär Abe kenë keek. Aŋäthku ke bï keek kony rin ku wun ku wäär ku jɔŋ dït la jik. Ku athiɛɛi kenë wɔɔk, ku dɔ̈ɔ̈r kenë keek. Na ye rin nïn kɔ̈k miäk, ke tɛ̈dë bï Nhialic ke jɔu dɔ̈ɔ̈r, aka bï ye jɔu këdɛn. Ku wɔ cï Nhialic acuk leec, acän käŋ aa cath aa diir yiic, ku piny arac. Mɛn cï cath kenë keek cɔl akuënde. Acï Nhialic acï ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth, ku ka ŋäthku ke bï Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth, aka bï dhuɔ̈k të bï yen thïn. Ɛn raan jam tënë, ɛn an ye cɔl Mary Nyaluɔŋ Mabiöördï. An tiŋ Thɔn Töör. An tiŋ Rɛɛc Kuɔl, Rɛɛc Kääŋ. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr, we cuk ke bɛ leec. We diäär kuɔn tɔ̈ ke ɣän wäc yiic, ke we cuk leec kë cä. Nhialic abï thöŋ kakuɔn, yak looi abï ke cä piath. Ye kuɔn ke bï wek ke ka ke bei thïn, abï ke dhil tiɛɛk abï ya. Yen ke cök adït yï wek ke cath thïn, bï ya cath thïn. Yen ke cök adït yï wek ke luui thïn, abä ke ka yök ke piɛth yiic. Ku bï ka ya ke kɔɔr thïn, abä ke ya yök. Acän kë cä miaac, ayï Nhialic aye dhiëër yïn dhëlda. So ka cä ke miëc wɔ ë thaŋ, ku wek ke wɔ kony abooric, abï Nhialic ke miëc wɔ. Wow, wɔ ye diäär të Bor ënë, wɔ tɔ̈. Agun. Wɔk man wɔ cïn alath cieŋ kuɛ. Wɔk ke guaŋ ë pïu wei. Goku cieŋ alath, cieŋ alath piɛth aa lath ke guaŋ. Man thiöökë, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yuk kë cä luɔi wɔ. Aluel ka wa ja ke ye miöc tik, en ke raan la lëu bɛ̈n. Ë kë thiinë, man cï wɔ ye miöc wɔɔkë, abï ke kɔc muk ke na röörkuɔ, ku mïthkuɔ, ku kuɛɛt kɔ̈k, ke yuur kɔ̈k thiɔ̈k kën wɔ, abï ke la lëu, aŋa bä thiɛɛide la yök, ë ke miöc tiŋ koc yen ëköölë. Go yïn Kɔn Bol, yïn ca leec tiŋ wën aa Kɔn Päl. Ku an, ade cɔl Yɔm Kuɔl Kɔriɔm. An, tiŋ aläm aa bɛ̈n anyaar. Jamdï abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n acan cä kɔc cuɔl. Rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic piny. Ë rin kek aba kɔn lueel. An cɔl Acol Deŋ Ajak. An nyan Pathuyith Agɔɔk. Raan nyan ni Agɔɔk luel an ke kënë cï warït. Cän anɔŋ diën cï luel an acie ba kuur. Ke ka anɔŋ kuur baai. En ke jam dï ke kënë. Wek diäär ku yär abë, wek cak leec ku piɛth ca looi. Wäär wak ke liec, liec ku Makuac, liec ku Athööc, ku diäär, ee ye bɛ̈n ku nyic diäärken. Ku në ye man thiin, ke wɔ cï rin tïïk wɔ diäär ka päl. Në kë cï wɔ cï tïïk rin, wɔ cï rin tïïk. Wek cuk ke leec, wek diäär tɔ̈ Amerika. Jɔl a diäär tɔ̈ Juba ka guɔ bɛ̈i, ë a leec ënɔŋ week. Yen acïn këdït buk lueel akɔ̈l leec cuɔl, ku na akɔ̈l kï cuɔl nhial, kë ke nin kï cuk lueel. But wek cuk ke leec, wek ke gokë leec alan dhɛn ku luäär, wek cuk ba leec në kë ca lueel wɔɔk. Ɛn, an tiŋ Gäräŋ Wɛl. An tiŋ Mayuc. An tiŋ Mayuc Jɔk, Jɔk Kuruɔm. Ba lɔŋ kɔc lëŋ adhil. Akɔ̈l ë cuɔl acïn këdït lë wek, wek mïth akï kuat diäär ke yär abë, wek cuk ke leec rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajël. Rin cï ɣɛn, an cɔl Mary Ayan Lëŋ Akɔ̈l. An tiŋ Kuny Kuöc Jɔk, an tiŋ Agudiŋ Kuny Kuöc Jɔk. An tiŋ Tin Tiŋ Nyɔk. Ke ka rin cï ka kë. Wek cuk ke leec, ë kë ca luɔi wɔɔk. Yen kɔc tɔ̈ tëtï, wek cï diɛɛr wɔ ku wɔ diɛɛr wek ya. Ku rin ke Nhialic në bïny tɔ̈ kenë week. Ayï wɔ diɛɛr na köl ku wëër, ku wɔ ye löŋ në thaa thok ëbën yen. Yen, wek diɛɛr wɔ, ku wɔ diɛɛr week. Ku Nhialic kenë week. Kë ca looi në wɔɔk, alɛc wɔ week. Acïn ka juëc buk ke lueel. Yen wek diɛɛr, wek cuk ke leec, wek diɛɛr tɔ̈ të thiöök. Ë lɛc wek nhiar wɔ, ku wek cuk ke leec arït. Acän na cak bɛ̈i Amerika tï, ku bäk ke ku riääk ke wek diɛɛr tɔ̈ cï liit tënë, ë ka cïn kë dït wɔɔk. Yen wek diɛɛr tɔ̈ cï liit käŋ dɔm, ë Kampala, ku në Juba, alɛc ka kenë week. Ku wek bï ya tɔ̈ në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajël. Acän käŋ acie kɔc cï dëër. Na cak lueel akɔɔr ba ya muɔ̈n wei, ku bï yï tï, ku bä ku nhiaac ke nɔm ke yökku nɔm. Yen alɛc ka ke we dhilic, wek bï ya tɔ̈ në nɔm lääu. Ku wɔ bï tɔ̈ në nɔm lääu rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajël. Raan jam tënë an, ka ye cɔl Kueth Akɔn Jɔk. Mën cït kënë, akï rɔt kɔŋ looi tɔŋ wuɔ. Të jiɛɛm wuɔ, ku mën da man thiöök, të nɔŋ wuɔ, ku wɔ ye diäär ke kuɔi, ku yuku diäär ke ka päl, aya lɛc en ka dhuk week, ku wek kɔc tɔ̈ tëtï. Aciër piɛth cä luɔi wuɔ, cï rɔt kɔŋ looi. Mën cït kënë, akïn ku kɔn kaar, ku wɔ ye diäär ke kuɔi. Ë lɔŋ aɣeer tëtï, ku agut tënë. Ku mën, aya yööc cï kɔ̈u bɛ tɛɛr. jäl yɔ̈ɔ̈k aya, we ye diäär tɔ̈ aɣeer tï wään ɣäny kedhie. We cï wɔɔk loor apiɛth, man we cï wɔ neem, we cï piɔ̈ɔ̈th lɔ yum, ka ya lɛc en ka dhuk dhuɔ̈k wek rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cuk ke leec arëët. Acan yïn ku na kɔ̈u mɛn kuc, yïn ë ɣɔ̈k ɣän tïc, ke ke yic adït piɛth ë lɔŋ tïc. Yen man cɔl cït ke Bor lɔŋ wek, wek ke mɛn. Ayuk mɔ̈th, ye dït arëët. Acï mɛn kuc na miëth, ke ya ke thiek arëët. Yen an, tïŋ, kɔn ŋɔ̈ŋ Malek. Raan ë cɔl Kuɔnyjäŋ Wathok. En ke de tään cïn. Kuɔny Diɛŋ ka. En wël le du ke ka rin mïth ka kɔn. Jɔl abï Nhialic, wo miɔɔc, ka cak yen. Na ya gul ka miɔɔc. Wek, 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 yuk ŋɔ̈ɔ̈th, ka Nhialic ë ka wek. Ka cak kuan jam manë. Ku tɔ mïth ka kɔn. Wën, en an raan toc. Mïth ka kɔn tɔ cien. Wo cï mat. Wo raan toc. Cï mat na ŋɛn abën tueŋ. Wo bï cien. Yen an, ë ŋa bën thiëëc tueŋ. Yen miëth bɛ̈n jɔ bɛ̈n adït adït. Ë ta yïn yɔm kuɔl kënë, ku aya lam abëët. Kënë ë ta yïn thɔn ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Kënë, ë kënë thɔn ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Bä. Ë ta yïn thɔn töŋ. Asma, aluala. Ta yïn, ta yïn kuc. Bɛ̈ny ko. Kënë ta yïn kuc. Ee kër madho. Go piny. Ee ta yïn madho kënë. Raan tɔ̈ ënɔm aya yɛn nhial. Aya yɛn nhial, yen ka tɔ̈ ënɔm. Man wɔ bɛ̈ɛ̈l. Ta yïn, ee ta yïn Gäräŋ Wɛl. Raan tɔ̈ ënɔm aya col den. Ya baŋ, wec baŋ nɔ. Ee kuɔc acuɛɛi. Bɛ̈ny ko. Bɛ̈ny ke kënë acol den. Yen ye jɔ lööm kan alan Gäräŋ Wɛl. Ya cuɛɛi. Ee, raan ya cuɛɛi. Ku ɛn ke bɛ̈ny diäär kɔn yiic. Ba la ka ka cuɛɛi. So ta yïn de ca thɔn. Yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Ta yïn dɛn cuk tëënë. Aye gɔl Madhur Aliɛɛr, ë ta yïn de lööm. Aye gɔl thɔn ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ë ta yïn de lööm. Jɔl a thɔn töŋ, ë ta yïn de lööm. Ku kuc akudiëŋ, ë ta yïn de lööm. Abï na nyaar, ë ta yïn de cï lööm. Acïn raan dɛn acï döŋ, ë ta yïn, ta yïn. Gäräŋ Wɛl, ta yïn de acï lööm. Ë kënë acï wɔ we dhuɔ̈k lɛɛc, acan käkua acuk ke lööm, ku käkua wɔ kueer. Ë kënë yen ke jamda, ku we cuk ke leec, bï Nhialic tɔ̈ kenë week, ku bï dɛ̈dɛ̈ bɛ bɛ̈i köölda. Nhialic kenë week. Yen wɔ cie pol, wɔ mïth ka kɔc kua cie wek cuk kek yɔ̈ɔ̈k. Wɔ guɔ dhiau, man ka juëc cï röt looi paan kuɔc. Deŋ ë luɛth ë piɛny yïn jäl ë nïn. Riɛŋ jɔk ë piɛny yïn jäl ë nïn ka piny dɛ kën kan diëk. Kënë ke wɔ jäl, ca dɛ wuɔ yen ka cï wɔ pol, cï wɔ naŋ marɔt. Ku wek we cuk kek leec. Ku wɔ tɔ̈ biöök cï dhiau wën week. Rin ku nyuur wä ku jɔk nïn la jël. Buɔl. Yök kɔn buɔl yïn ca leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jël. An cï piɔ̈u miɛt rin dï man can cïn wä ɣën ɣa bek yic. Ɣɛn ë jam aya wä ɣɛn. Na dɛ̈ lë ba kë piɛth ca looi, lë ban jam këdë yic. Yïn ca leec në rin ke Bɛ̈nydït. Yïn ca leec arëët ku bɛ rin leec. Ku yïn bï ya tɔ̈ wëë, ku yïn bï ya tɔ̈ piɛth në ke rin ke yic. Ɣɛn an cï käŋ aa luɔ̈ɔ̈t tïŋ aguda. Ba piŋ wek kɔn tɔ̈ tïŋ. An ka ye cɔl man acol kääŋ. Rin ke Bɛ̈nydït, nyan ye cɔl Yär Ajak. An ke rin Mayɔm de, an ka thïn, an ke man Malual Adut. An ke buk cuk le diäär moc cin. Yïn ca leec man aluöŋ wën mïth akïkuɔn tɔ̈ wek, yïn can ca wɔ yiën kam wɔ cï yic ciɛm anyïn. An ke tiŋ Adut Malual, an ke tiŋ Löŋ Aguaŋ. An cï bɛ̈n sut pan nhial, we diäär ka ɣer, we diäär ke Kampala, we diäär ke Juba, we diäär ke Australia. Pol acï dït, acan cï riääk adït. Riäŋ abor nɔŋ tɔ̈, lakin nɔŋ kɔc nyin jäl ba en. So acïn pol, acïn en duɔ̈r dï ke maath, akɔc cak bï yök, acï kɔc bï yök ke kuɔ̈r nïm. Ku dhiëth bï käŋ, go akɔ̈l go cuɔl. Ku kɔc ake piɔ̈ɔ̈th ba thɔ̈ɔ̈ŋ, abär käŋ tɔ̈ɔ̈u, ku bï ke ba ya gam ya dur. Yani ke dhaman aliu, Bor akuc ye ɣön bë lɔ thïn, në thɛɛr bï bɛ̈n kë. So yen kur bï ŋɛk ke thiinde bï lööm, ku bï lac baai kën yen. Kek kedhie, aake kuɔm malamat, cï lon yï kek ke looi baai en, wek kɔc tɔ̈ aɣeer, londu wa cï wek ke looi, cï wek ke lɛ̈k kɛn, ke cï ke röt luɔi thïn. Acak thɔ̈n bɛ̈ny diäär, bɛ̈ny diäär nɔŋ tiŋ bï kɔc kääŋ, kɔc Ayol, ku acuɛi ke yï rou, anɔŋ ke, ku jël a Nyawal. So keek aa lɔ ke nïm, londiɛ̈ aca looi kan ya kuëi. Kë ca bɛ̈i an cï bɛ̈n Juba, ta yen ë bɛ̈n, kë ba looi, ee bï bɛ̈i piny Bor, bï bɛ̈n apiɛth, acɔl nɔŋ kë thiin da thïn, anɔŋ cuɛl ke rou liu, ë cuɛl ke rou thukar, ku jël a cual dïgïc. Keek aa ke dhɛl piny paan Paria, ku ka ca ke lɛ̈k keek ade kën abï ke kuany cök bï bɛ̈n. So na cï bɛ̈n, ka bï ŋot ke mär ke bäny, ku bï ke luɔi londe ke ken luɔi thïn. So keek, kuɔm de keek bï ke kuɔm marɔp rɔp pic ke jɔl lon, acï bï raan londiɛ̈ kan ya kuëi. Londiɛ̈ ee bï ke kuɔm, cï lon tɔ̈ ala mac ba en, ku keek acï ke looi. Nhialic kenë week.